Ikona piłkarska Krakowi, znany piłkarz lat 20., 30. ubiegłego wieku, następnie selekcjoner. Przypomnę, że chyba ogólnie rozegrał 476 meczy, o wszystkich, i 496 bramek strzelił w tych meczach. Urodził się w Przemyślu, ale stosunkowo szybko przeprowadził się do Krakowa, w to środowisko krakowskie wnikł. Pracował skromnie jako nauczyciel na Grzegórzkach na ulicy Żółkiewskiego. Staszek mówił Cieślak, że chodził do tej szkoły. Tak, tak, właśnie. Uczył naszego zmarłego kolegę hokeisty Korzeniaka. Ostatni zakończył chyba karierę w 1930 roku, był przez krótki okres nawet w Legii Warszawa takim kierownikiem organizacyjnym. Niektórzy mieli mu to za złe, ale w 1931 wrócił do Krakowa i przypomnę jeszcze, że był dwukrotnym olimpijczykiem. W 1924 roku w Paryżu brał udział w olimpiadzie, a w 1936 w Berlinie, ale już jako selekcjoner. Poza tym był selekcjonerem reprezentacji Polski w 1938 roku w czasie znanych mistrzostw piłkarskich świata we Francji. Umarł w czasie okupacji. Znany reżyser Szlachtycz, który był też jego wychowankiem, mówił nam tutaj wielokrotnie, o ile pamiętacie, jaka była bezpośrednia przyczyna śmierci. Gdyby była wtedy w dostępie penicylina w Polsce, to była okupacja, bo już była w Stanach Zjednoczonych i w niektórych innych krajach, to być może, że ta penicylina uratowała mu życie. No niestety nie było i stało się jak stało. Dlaczego się tu spotykamy, proszę was? No bardzo nam jako klubowi całej społeczności Krakowi i spółki i prezentującego tutaj stary klub prezesa. No dobrze. Bardzo jest nam potrzeba w tej chwili, w naszej historii i w naszej aktualnej sytuacji klubu właśnie takie znaczące postacie. Mało mamy tych postaci, związane jest to z tym między innymi, że troszeczkę jako klub w ubiegłym roku, w drugiej połowie XX wieku przechodziliśmy kryzys, jak wiecie, ale pewne te nasze akcenty Krakowi się pojawiają. Mamy lodowisko sztuczne imienia Rocha Kowalskiego, mamy, proszę was, plac targowy na Grzegórzkach imienia Czesława Marchewczyka, mamy ten pomnik dzięki między innymi Jurkowi Łudzikowi i zespołowi. I dobrze, że mamy tą ulicę Józefa Kałuży, która też jakiś akcent tutaj daje i stadionowi, i temu pomnikowi. I tak sobie myślę właśnie, bo nawet tu z meczu wychodziłem ostatnio i taki mam projekt, żebyśmy ten pomnik jak gdyby wzięli pod stałą opiekę, bo on cały chyba od 1 listopada to, jak się to mówi, był taki trochę osierocony. No. Ale to się musimy jeszcze zastanowić w miarę naszych możliwości finansowych i organizacyjnych, jakby ta opieka stała nad tym pomnikiem wyglądała. Mamy tu obok dwie tablice, które też świadczą o historii naszego klubu, o ludziach, którzy w tym klubie się udzielali. I myślę, że to jest w tej chwili tutaj takie gniazdo, które musimy jako Rada Seniorów, jako strażnicy tradycji, historii, bo tak się nas określa, opiekować się tym gniazdem, tym momentem tutaj, bo przypomnę jeszcze raz, że nasz stadion piłkarski jest jedynym w tej chwili w Polsce stadionem piłkarskim, który nieprzerwanie od momentu jego wybudowania pełni dalej rolę. Wszystkie inne stadiony się albo pozmieniały, albo powstały później. Jest to najstarszy i jedyny istniejący czynny stadion piłkarski w Polsce. Czy ktoś z was by chciał jeszcze coś dodać, powiedzieć na ten temat? Ja. Bardzo proszę. Ponieważ napisaliśmy razem z Czarneckim, pisałem hymn Krakowi w 81 roku i tekst był Krakowie ma, to tobie, Józiu, zaśpiewamy Krakowio twa. Bardzo dobrze. Zaśpiewamy? Zaśpiewamy. Tak, Krakowio twa z Mariackiej wieży, hej, na płynie z ratuszem bierze ślub. Krakowia w całej
Polsce słynie biało-czerwony klub. Ea! Krakowia, Krakowia, kochany klubie nasz. Krakowia, Krakowia, śpiewajmy jeszcze raz. Krakowia, Krakowia, kochany klubie nasz. Krakowia, Krakowia, śpiewajmy jeszcze raz. Floriańską bramą wiatr nadleciał, wiatr co przez Błonia gna. I każdy kibic będzie wiedział, że dziś Krakowia gra. Eja! Krakowia, Krakowia, kochany klubie nasz. Krakowia, Krakowia, śpiewajmy jeszcze raz. Krakowia, Krakowia, kochany klubie nasz. Krakowia, Krakowia, śpiewajmy jeszcze raz. Z kościuszki kopca światło bije i miasto święto ma. Dziś Kraków cały sportem żyje, bo dziś Krakowia gra. Eja! Krakowia, Krakowia, kochany klubie nasz. Krakowia, Krakowia, śpiewajmy jeszcze raz. Krakowia, Krakowia, kochany klubie nasz. Krakowia, Krakowia, śpiewajmy jeszcze raz. Wawelski zamek nad Krakowem, w rycerski patrzy gród. Na straży stoi honorowej biało-czerwony klub. Ea! Krakowia, Krakowia, kochany klubie nasz. Krakowia, Krakowia, śpiewajmy jeszcze raz. Krakowia, Krakowia, kochany klubie nasz. Krakowia, Krakowia, śpiewajmy jeszcze raz. Krakowiotwa!